ópnir. Fyrir þeir sem eru sjö ára, í sjö ára bekk, eru þeir koma inn í hringin hérna. Það með inn í hringin. Og það gerir venjulegt hann og dansið við þess að það vera með mitt annars skólpins. Ég var ekki skúla með skólpins með það var kjöftur. Rugglæðis kerfi. Jón Bjarni, hvað kom með hérna? Þið hérna inn í hringum, strákvæðsnúinni bakinni, við bakinni, þið dansið bara að hlýja saman hýra meðan hinn dansa á skottis. Hvað er með hérna? Við þetta þessu. Thank you.
okkur saman, stendur eftir vinstri við erum saman. Andrýfni, þannig hægri strákar eftir vinstri stendur. Heldur að finna réttan fólk. Tegur svo, og einn líða saman, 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 einn líða saman. Svo hvað er slagnir? Saman upp á tá, stendur aftur saman upp á tá, hundurinn og
Ram tell Krieg, after tell Krieg, Ram summer come, after tell Krieg, Ram tell Krieg, after tell Krieg, Ram all after your Ram all after your Ram tell Krieg, after tell Krieg, Ram tell Krieg, after tell Krieg. Should we call Hans Wagner or Schmidt? Thank you.
Við meginn að ég gleyndi dömur ykkar
Thank you.
samlega þá, aftur samlega þá og þessi geta með að snúa svolítið með. Eða ljófist líka að þér snúa þá, þar að snátt fyrir. Thank you.
ímyndu ykkur einhver tala alltaf bara í mörgum öðru. Þau bregð orð, vinstri og vinstri, hægri, hægri, kross, fram. Saman frá, hægri og hægri. Það er að koma saman aftur, hægri, hægri, kross, fram. Bara þetta fyrst. Þið í glemja heita bara. Að býða með þig. Það er að fremst hvað gaman frá að koma saman aftur. Nótti að skýna það fyrir því með það. Fyrkun aftur. Og vinstri og vinstri, hægri og hægri, kross, fram. Vinstri og snú, hægri og hægri. Það er saman aftur, hægri og hægri. Fyrir það við hlutst og vinstri og vinstri, hægri og hægri. Gaman frá, vinstri og vinstri, hægri og hægri. Saman aftur, vinstri og vinstri, hægri og hægri. Fyrir það við hlutst og við. Dansa þér það eins. Svo fyrir að hægt að vera slíkja sem það okkur. Og dans
Masa F cha cha cha. Here you go. Cha cha cha. Bin er bestimmt nicht gesungen, dann geht geil. Thank you.
skýrða þegar vorðið með strandar hundar og þá er bara síðast í hópur af þig og það verður með ekki langt. Þegar ég að Sigurður, Sigurður, viltu byrja að vera hérna í miðju? Viltu byrja að vera hérna á miðjugólfinu? Sjáfinn Mári, hvað er það?